Үтүө күнүнэн күндү доҕоттор, бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыы кэллэ Айыы Кыһата Саха национальнай гимназиятын директорын солбуйааччыта Владимир Ю. Үтүө күн оҕонньор. Үтүө күнүнэн. Владимир Сунтаар улууһуттан төрүттээх, орто оскуола кэнниттэн Свердловскай куорат юридическай институтун, онтон Москватааҕы государственнай дьаһаныы Дьокуускайдааҕы филиалын бүтэрбит. Юрист идэлээх, күүстээх санаалаах буолан ис дьыала эйгэтигэр уонна үксүн салайыы үлэтигэр сылдьар. Маны таһынан өрөспүүбүлүкэ уопсастыбаннай түмсүүлэрин көхтөөх чилиэнэ, кэргэннээх, үс уол оҕо аламаҕай аҕата. Олоҕун аҥаарын Надежда Ивановналыын иккиэн Айыы кыһата Саха национальнай оскуолаҕа үлэлииллэр. Владимир иллэҥ кэмигэр булка, алка сылдьарын, балыктыырын, дьиэ кэргэнин кытта айылҕаҕа сынньанарын ордорор. Дьэ, оттон дьоммутугар эһигибитигэр кэпсиэххэ, бүгүн тугу буһарабыт? Бу билиҥҥи үйэҕэ түргэн тарҕан бириэмэтигэр эмиэ эр дьоннор хайдах түргэнник бэйэлэригэр ас астаныахтарын сөбүн диэҥҥэ бу стейк оҥорорго убаһатта. Түргэн баайта убаһатинэн аһа стейк оҥорорго. От билит эр киһи туох дии эрдэһэн аттан хылайан астыан баҕарбатыбы. Астыан инниттэн хылайар, ол иһин астыан барбат диэбит. Ханы олоророн уже хылайан киирэн Хылайан киирэн барар. Ол иһин көрдөрөн кээһэрин бу оччоҕуна туохтааны киһиэнна туох диэн хылайар эрдэ хылайара хуох ыллыҥ оҥордуҥ түргэн баатык миниэстик уонна туһалаахтык аһаатыҥ диэн принцибини. Олата биһин биһи булана стейк бу туох буолуо дии. Те ону кытта салааттаахпыт те. Уонна салаат оҥоробут уонна утах боростой барар барыта. Дьэ ону туохтан саҕалыйды билигин? Та билигин стейк оҥоһулла турар бириэмэтигэр салаат оҥоруохпут. Ол иһин били стейк тугун ууран кээһэр буоллахпыт дии. Бу булаана ыйытыхым баарым. Бу стейк этэ баһар батта дии. Халыҥа төһө халыҥ буолуохтааҕый? Ото бу арыычча иһин халыҥ соҕус быһыылаах. Иһинньигэс буолуон наада, но туох диэн этиэх баарым. Аны били распиловщиктар ыллылар да аны бэйэлэрэ билэллэринэн быһан кэһэллэр дии. Ону контроллуохха наада. Эн именно бу стейк буолар диэн хэрэтэн туран, сантиметрын ыйан туран отой контроллаатаххына эрэ били монастырканы быһаллар. Урут өссө билбэттэр да этэ. Билигин өссө туора барбыт оннук ону иһин билэр буолбуттар. Кэпсэтиибитин саҕалыахха, боппуруостары билигин ыйытыахпын олох бэлэмнэнэ көрөбүн. Табастан туран бэйэҥ тускунан. Кимтэн кииннээх, хантан хааннаах диэнтэн хаҕалаан туран. Кимтэн кииннээх, хантан хааннаах диэн вопроскотон Ю диэн фамилиябыттан дьоннор иҥнээччилэр. Туо дьикти фамилиялаах киигин ийдэ. Ол буоллаана эһээбиттэн, эһээм Кэрий 1905 сыллаахха Япония Корея хаба түспүтүгэр ыраахтааһаҕына Россия куотан кэлбиттэр. Онтон ол нарааттан Приморскай кыраай өттүттэн бу хаха хэригэр тиийэн кэлбит. Онтон Ленскайга эбээбин булар. Эбээбин кэргэн ылан бар хака булла диэби. Уонна Хунтарга кэлэллэр Ленскайга. Ол иһин Хунтарга мин аҕам Шиндики Андреевич, уонна Сума Андреевич икки уолланар. Онтон уже үөскээн тарҕанан барбыппыт. Онон буолла кини то били былыргы киһи диэххэ сөп. Онтон мин биһи ыал кыра оҕотобун. Хэтта би үс убайдаахпын, үс эдьиийдээхпин диибин. Ол мин хэттиспин, ол иһин буоллаҕына били хааспыт туга нуччалыта разницата улахан. Улахан эдьиийим 18 сыл аҕам ииттэ. Ол иһин буолла били хаастаах аҕам 30 тыллаах буолла. Билигин хуох 4 тыл буолла барбыта. Аҕам 30 тыллаах, ийэм 35 сыллаах. Вот инньэ гынан фами Араспаанньа миинэрэ эти туох буолар хахалы буолбатах диэххэ да. Ол эрээри это бэйэм хаха буоллаҕым дии. Иитиим даҕаны өйдөбүлүм, ханаам, туругум, тэтимим барыта хахалыы буолар. Бу разморозкабытын тохтуут. Ону били кини дакылааттыыр. Били разморозка бэлэммин диэн дакылааттыыр. Итиэр ба. Онтон дьэ били мантакайбытын уурабыт. Олоҕум бу тэтимэ хахылыы барар диэн дии. Тэймен билигин бу айыы кыһата диэн бары билэбит, бу айыы кыһата диэн бу хахылыы иитиигэ тун бастакы тухха диэн күөҥэ хэтим оскуола буоллаҕа диэн. Яны ол туһунан хайдах барар этиилэ? Айыы кыһата бу төрөппүттэр интеллигенция, научная общественность көҕүлээһинэн тэриллибит оскуола буолар. Аан бастаан ЕГНГ-ҕа эбии класстар курдук киирбитэ. Ол 18 сыл буолан эрэр. Оннук тэриллибитэ дополнительный классы диэби курдук. Онтон буоллаҕына бу 2019 сылтан туспа гимназия буолан арахсаммыт. Бу Айсен Сергеевич көҕүлээһинэ тутуллубут итаһаҥа дьиэҕэ киирбиппит биһиги. Үрбэһыллаахха, онтон хаҕалаан билигин бу 203 микрорайоҥҥа национальный гимназия курдук үлэлээн хамсаан сылдьабыт. Бу дьэ тыаһаата. Онно дьэ онно ылан эппитин бэлэм бэлэммин диэн дакылааттаабыт туохха уурабыт. Бүтэн уурабыт. Уонна буоллаҕына дьэ баарын эппитим курдук кэтээн көрөбүт диэбит курдук. Хаамай уратыта диэн бу биһиги гимназиябыт атыттартан уратыта диэн махтал, таптал, эрэл диэн салайтаран үлэлиир хамсыыр. Ол аата буоллаҕына бу биһиги тапталы өрө тутабыт. Аан бастааҥҥы туругар биһи оҕолорбутугар үөрэнээччилэрбитигин да диибит бэйэ-бэйэҕитин бары таптыахтааххыт, өйдөһүөхтээххит, убаастаһыахтааххыт, махтаныахтааххыт уонна эрэл диэн отон хайдах элбэх тугунан өйдөнүөххэ сөп. Уонна айыы кыһата диэн отон эмиэ бу киэҥ өйдөбүллээх. Инньэ гынан бэйэтэ туспа концепциялаах, онтукайбыт Министерство образования барытыгар бигэргэтиллэн ол үлэлээн хамсаан оҕо иитиитигэр улахан болҕомто уурабыт. Усунан билии эрэ буолбакка, холобур, олимпиадалар, ЭГЭ, ОГЭ эрэ буолбакка, биһи оҕолорбутун олоххо бэлэм буолалларын курдук. Ол курдук хатабыллаах, олоххо бэлэм, эрэллээх буолан тахсалларыгар үлэ барар. Онно улахан үлэни бу төрөппүт комитета, мин бэйэм төрөппүт комитетин хэттэ халайбытым урут. Ол кэнниттэн билигин бу директор холбуйааччынан киирэммин онтон туораабытым. Гынан баран иһин биир төрөппүт комитетигэр үлэлэһэбин уонна аҕатым сүөлэхпит биһиги. Күүстээхтик үлэлиир, кини халайааччыта Александр Суров диэн аҕалаахпыт, кини халайар. Ол правлениетыгар баарбын. Ол курдук биһи хаамай улахан болҕомтон уол оҕо уурабыт. Тоҕо диэтэххэ, хайдаар маны кэтээн көрдөххө, кыыс оҕо төрүү уже манан туора программа уруллан турар кыыс оҕоҕо. Онто уол оҕону ииппэтэххэ такайбатаххына эрийэн мускуйан биэрбэтэххинэ эрки аатыттан тахсан хаалар диэн эбит. Ол иһин буоллаан уол оҕо улахан болҕомто уураммыт кинилэри бу муҥхалыырга, куйуурдурга, убаһаны хайдах астыырга, онно тиийэ хайдах оттуурга, бу хаха быһан хайдах оҥорорго барытыгар тиийэ үөрэтэ сатыыбыт, такайа сатыыбыт. Конечно, хомойуоҕа иһин оны 100% кыаллыбат. Биһи холу билиҥҥи туругар 1703 оҕо үөрэнэр. 1703 оҕону барытын барытын охваттыыр кыах гынан баран ото ким баҕалаах бастатан туран төрөппүттэртэн тахсар буолла бу мин оҕом баһаалыста маннык такайыҥ иддьэ барыҥ хайаҥ диэн лааҕырга иддьэ барыҥ Өймөкөөҥҥө тиийэ баран оттуур этибит биһи ол 800 километр ону төрөппүт оҕотун биэриэн наада буолла дии ол курдук ол иһин төрөппүттэр тулуха тутулуктаах оҕо хороҕор бэйэтэ билбэтэ бу киниэхэ наадатын кини олорон компьютерга оонньоон оонньуу оонньоон олоруон хөп онно оннукта баҕарар холобур ханна да онно барыан кэриэн эриллиэн мускуллуон баҕарбаппа де билиҥҥики оҕо ол иһин буолла биһиги төрөппүттэр ону бэйэбит оннук условия оҥороммут киллэриэхтээхпит диэн онон тон кыра-кыралаан бэйэтэ эмиэ уустук вопростардаахпыт хатанар хатаммат өрүттэр бааллар онон идеально үлэлиибит диэн эппэппин гынан баран биһиэхэ баҕа баар хайысхаҕыт биллэр былаан хайысхабыт биллэр былааммыт тыллааҕы былааммыт биллэр ол иһин буоллаҕына тон ол үлэтин күнэ оҥоро сылдьыбыт. Вот эти тугу итих эти агатым сүтүн сөшүдүг итих багарам эти этин хартан эти муҥха куйуур от теңинде. Вот эти муҥхаҕа сылдьаргытыгар хайдах тэринэн бараҕытый? Муҥхаҕа муҥха бараана уступа вопростардаах автобустарынан холобур биирдэ үс автобуһунан барабыт онтука барыта бэйэ хаччыбытан төлө тоҕо диэтэххэ Нам улууһугар барар ыраах буолар тэйиччи оҕус Инньэ гынан бу ааспыкка Горнайга сылдьыбыппыт эмиэ ырааҕата. Ол иһин онно уустуктар бааллар. Ол аата төрөппүттэр эмиэ билэ-бээлээн хаччыларынан кыттыһан барааһыннаах иһин диэн курдук. Ол иһин итиннэ уустук тэрээһин вопростар бааллар. Ото үксэ аҕаларын кытта сылдьаллар буллаайы. Үксүн аҕаларын кытары. Аҕа бэйэтин интэриэстээх була илдьэ барар буолуотун холобур дии. Аҕатын кытары буоллаҕына бастакы да кылаас оҕотун илдьэ барар холобур. Ол эрээри аҕата суох буоллаҕына биһиги начальный класс оҕолору ылбаппыт. Хэрэхтээх. Хэрэхтээх. Вот опять эмиэ улахан ба. Онно билиҥҥи үйэҕэ ирдэбил бөҕөтө, били техника безопасности, оннук маннык уонна ити били барта ГАИ сопровождениета эҥин диэбит курдук элбэх баа туох бар. Онну көҥүл эрдэ ылаҕын, хайыыгын чэ. Ол иһин государство өттүттэн аһара элбэх ирдэбил баар буолан, оҕо иитиитигэр хачахтыылар баар курдуктар билиҥҥи үйэҕэ. Онто ити марын этин аһардыбытын курдук ити тулка ыраах Өймөкөөҥҥө диэтин дии. Өймөкөөҥҥө баран оттуһуттубут. Ол туһунан кыратык Өймөкөөҥҥө оттооһун диэн Тоҕо ыраах баҕайы бэттэх Намҥа Горнайга буотаҕай диэн. Өймөкөөҥҥө оттооһун диэн эмиэ улахан историялаах Винокуровтар диэн туохтар бааллар. Бу хака һылгытын иитиигэ улахан өҥөнү, үлэни уонна маннык чинчийии үлэтин ыытан кытары, по-моему, наука кандидата ол аҕалара. Ол кинилэр ыҥыраннар бу кинилэр онно били оттуур иһиллээхтэр иҥин буолла. Ол улахан хаһайыстыбалаахтар. Ону гынан ону билсэ көрө диэн онно бараммыт оттооммут бэйэбитигэр ол оттообуппутугар эмиэ туох ол хаҕына убаһа этэ буолла. Ол хаҕына убаһа этэ билигин улааттахтара дии. Онно икки һылгылаахпыт тиктен хөппүй. Инньэ гынан уонна то били туох ти төһөннөн ыраах барабытый онно айылҕата да тыын уонна били оҕо иччэ ыраах баран барыта били аҥардас айана ыраах һылаалаах онно уже мускуллан тиийэр оҕо. Сонун хоҕус болор хоҕус. Ол аата били ыстаал хайдах хатарыллыбытай диэбит курдук. Уол оҕо элэйэн, һылайан, онно тиийэн үлэлээн хамсаан туохтуур эр киһи буолан иһэр. Онно тиийэн өссө кустууллар иҥин. Олобур хааннан хайдах туттарга үөрэтэллэр, хайдах ытарга, бэйэтигэр хааны, конечно, биэрбэттэр. Көҥүлэ суох буолла, ол иһин барыта тэтинник. Аҕа көмүттэн диэбит. Дьэ бу маныкыбыт эмиэ тыаһаата буата туох диирий? Бу буолла туохха кэллим диир. С кровью туохха этапка кэллим диир. Аа, тамана холбор күндү тоҕотор. Бу маннык олох боростой эбитти. Бу барыта барыта этэн иһэр эбитти бэйэтэ. Ок күөххэ кэллим. Билим маннык кэллэҕинэ бу средняя прожарка диэн буолар. Средняя прожарка диэҥҥэ кэллим диир. Ону били астаас буолбаккын ба. Көрдө көр. Көрдө көр. Батта да батта. Быһана бысты быс буолбаккын ону. Интерестээх ол дьон маны ойоҕоһунан көрүөххэ сөбүт. Ойоҕоһунан көстөрү киһи көрөн хайан сөбүт. Онон күндү доҕоттор ким интириэһи маны көрүөн баҕалаахтар мантан да көрүөххүтүн сөп ойоҕоһуттан көстөр. Онтон билин кылгас тохтуу кэтэн салгыы астаан иһиэхпит. Тохтообут номнуо бүтэ оҕуста. Ол курдук буоллаҕына биһиэхэ Владимир кэлэн билигин бу гриль диэн туохха эт буһара турар буолайы. Бу баһа этэ. Бу буоллаҕына оттон тэтимнээх олоххо олорортон диэн эттиҥ Тэтимнээх олоххо. Түргэн түргэнник холобур. Бу маны кыдьык киһи киһи көрөн турбат буолай. Бу куйбахын хайабаккын баттаатын бириэмэтэ көстөр бэйэтэ таспыта арахсар батайы. Бэйэтэ бэйэтэ арахсар гынан баратон оннукка били кэтэспэккин. Это маны били көрөн турабыт. Сигнал тыаһатаҕына Биһи манна бартын хаятахпыт эппи тахып хара болам. Ахара хадан қала болай. Онда ити мен тугу итехпин баарбытым. Ити салгы ити ити түөк киирде оскуола түөк киирде хотя айык хата ден оскуолаға мен эбэхте кэлэһигин. Онна кэлэ бір бу оҕолор кэпсэтэллэрэ, оҕолор ең кытта хадда кэсселерэ интириэһинэй еще баҕай. Той били киирэ түстахына үтүө күнүнэн көрсүөххэ диэри баһаалыстары хахылы көрсөлөр, хахылы көрсөлөр. Онно хадара шөй баһар. Онтон бу иһи бу оскуола бу иитии үлэтигэр бу хахалы тылы хайдах маннык тута сылдьаҕын. Олор төһө даҕаны бу оҕо хахалы саҥара сырыттаҕына ми били эгитин үччүлү буоллаҕа. Ол бу оскуолаттан таҕыста даҕаны. Оны дьэһи хайдах тутаҕыт оны дьүөрэлиигити. То маны кистэлэҥ буолбатах, хылтан хыл нуччалыы хаҥарар оҕо элбээн иһэр. Начальник класстарга оһуоба элбэхтэр. Ол иһин буоллаҕына кыра-кыралаан сыыйа-баайа биһи оҕолору олохсун диэн эмиэ программа бар. Бу биһиэхэ Анатолий Николаевич Павлов билигин Хаардьыт диэн ааттаах. Урут Дабыл диэн этэ. Ол Хаардьыт бар. Кини оҕолору алгыс ааҕарга, бэйэлэрэ алгыс ааҕалларыгар, оһуохай тылын этэллэригэр үөрэтэр. Инньэ гынан бу хас урок иннигэр урок бу уроктар хааланалларыгар алгыс этэн хаалыыллар. Переменаҕа тахсаннар оһуохай тылын хас биирдии оҕо оһуохай тылын этэр уонна бу сиэр-туом хайдах оҥоһулларыгар игин такайан, оннуккунан кыра сыыйа баайа оҕолору бу угуйан начальный класс бүтэрэллэригэр хахалыы хуруйар, ааҕар, кэпсэтэр дьоннор тахсан кэлэллэр. Олор хахалыы отой даҕаны билбэт оҕолор киирэн бараннар. Ол иһин бу оҕобут хахалыы билбэт диэнтэн куттаныһуохха наада. Холобур, хоруйун биэриэххэ наада. Мин уруттааны холобур эппитим, мин улахан уолум нуучча детсадыгар сылдьан баран мин нууччабын диэбит этэ. Я русский диэбит. Оны мен улаханын соһуйаммын эс майгыннаабаккын диэҥин диэтим. Оны хуох я русский диэбитин иһин ыламмын айыкаһыты ыламмын туттарбытым. Билигин кин онус 11 класс хакалы хуруйар ааҕар кэпсэтэр. Бу уже хитенер эбин диир. Бу аһара кытар бу средняя прожарка астыбыт. Ото бу хотя бы манныкка тиэрдибит, потому что бу с кровью курдук буолан хаалыа. Ото холобур убаһа болон тон сиги хенерет болон. Убаһа оны с кровью. Ото мин обычно с кровью хөбүлүбүн гынан баран били көрөөччүлэр хөбүлү хоктарын хөп били хи почти хи кейте таһаран быра дигин кирен бардак. Сиде бохор батактар диye. Итери бохор батактар ингин болу. Ол иһин лучше бу маннык уровеньга тиийдинде. Ата ман ахан көрүөхпүтүн хөп. Бу аппетитно дие кудук те. Еще бады көстө. Оны маламан кырдык тустубут. Өсө өсө туга бир кахбит. Эн тус. Манна болланы онна перестибит. Ото били барыта биле петим ди худур гоғыз боларын курдук. Дигине фантазия кең бу батта. Алгынама эркиһи туохти. Түргенник Буһар охсон, хи охсон, бар охсон диэби курдук. Туохтуон баҕарар ол иһин буоллаҕына боростуйдук. Бу көрүү кудук наха шүдү буспут. Да, пора манна өссө билик Бу. кырдык күшкө баттаан ыллахха. Билик оҕону хаалларар. Суолун дие. Суолларын, аха. Аа, очоҕуна били маннык уһун маннык туохтаах кудук буолар буолар. Били рестораннарга көдөрөөччүлэр дистейка агаллахтарына маннык прожаренный буолар. Ата кине кине олох күскө прожаренный булачы ди, олох маннык сол суолунун хыджа булачы ди. Сол суолунан, аха. Дьэ онтон аспытыга киидэх. Дьэ чоҕуна хайдах аһыыбыт. Дьэ он ол вопрос. Онно буоллаҕына, мен холу медик буолбатахпын. Но здоровьем көрүнүөхпүн баҕарабын, тоҕо диэтэххэ мин тотаҥара, конечно, биэрбит ыйааҕынан буоллар бу хиэннэрбин, хос хиэннэрбин аһара көрүөхпүн баҕарабын, уонна мин билиилэрбин, тугу өйдөөбүппүн, мин махталбын, тапталбын тиридиэхпин баҕарабын кинилэргэ. Онтон мин аргылаатахпына, туох харахпар киирбити барды наһаатахпына билебин, мин точно, хеттон хасарын хаспар точно сохсойон. Онны кыныхпын барбаппын. Ол иһин буоллаҕына, маҕаһыҥҥа киирдэхпинэ, эбэһээт маннык өөр балан көрөбүн. Конечно, баҕа занудный баа булун, хеп маннык тематика. Көрөбүн, туох консервант бары, туох ГМО бары диэн маннык сүрэхпинэн бигэ мин даже маннык чувствуйдуһатыбын. Маны хиэтэхпинэ мин үчүгэй буолабын да куһаан буолабын диэн. Ото билиҥҥи киһи буоллаҕына отон туох маҕаһыҥҥа киирбити барытын үүт буоллун барыта ити восстановленный үүт, барыта порошок. Баһыыба это натуральный порошок. Багар тугара химический препараттар болу ди. Били кытайдар хымыты кытар олороллор батта химията. Букуй олорон хымыт тахсан кэлэ, букуй олор буттарара капыста тахсан, капыста тахсан. Онну онну güе олоробут, ол иһин биһи бартын үөрэтиэхтээхпит. Тоҕо диэтэххэ киһи здоровый буоллаҕына, бу били здоровом теле здоровый дух дииллэр ди. Киһи здоровый буоллаҕына, барыта бу орононнугар үлэлииһи буоллаҕына, хайдары маннык мин бартын кыайыбын хотобун ди. Маннык туруору хитимҥэ хаджар, эркиһи туруору хитимҥэ хаджар, ол курдук холобур мин кынаттарым тахсан кэлэл. Хотойдорун руһуйдуллар ди. Ол курдук кынаттаах баран иһим. Мин кынаттаах баран истэхпинэ дьон кытары кэтээн көрөр буолуохтаах. Бу хайдара туураты киһи кэлэн иһэр диэн. Мин бартын кыайыбын диэн онно. Холо туохтааны тургутуу кэллин эҥин раз биһэр дьонно билин үйэҕэ бу буда буола турар туохтартан өйдөтөккө биһи барты эбелен буолуохтаахпыт. Онно эн ыаджан токуруян быарын ыаджар буоллаҕына или туора ыаджар дыаджар кыан отуй батахха не выспавший хараҥ отектаах. Это что-то не то, не то было. Эр киһи барты элбеле, мен бартын кыайабын, хайдахта тургутуу боллун, каччы да вопроха боллун, оччоҕуна били бигереллээхи жаҕан олоххо. Уйти барыта бу мантан, бу Астан. Бу астан хааланар. Астан. Инниктин туранын билигин биһиэхэ сөптөөх салат диэн буолар бу дии. Правильное питание салата оҥоруп. Дэр онно биһэ наада бу кимите? Ата бу бэлэм салат, руккола, он олдатынан элбэх туохтар бааллар. Конечно, инне кутаҕын. Ини буолла бу маны аңардаталаан, маны эми аһара мелко быспаппыт, аңардаталаан. Тохту мин буоллаанын бу манна салаакка соус оҥоробун. Аха. Аны туран биһиэхэ хыламан диирбит өһөбүлүбүт Якут трава не ест иҥин диибит. Аха, эти бар это. Якут трава не ест иҥин диибит. Өйдөнөр, конечно. Онно биһэ культура хуох, ол иһин биһи бу салат, тугу от мас тохпутугар аҕыйах, рассуомутугар. Но, но, бу салааппытыгар бар микроэлеменнар эмиэ наадалар. Ол аата биһиги органнарбыт, харахпыт, ол иһигэр кытары харахпыт эмиэ, мэйиибит үлэтэ иһин барыта бу отторго эмиэ наадыйар. Ото манна бу холобур клетчатка эмбэ бар булла. Клетчатка куртаххыныра механически да просто куртаххыныра астыыр, хайыыр. Бу эмиэ били салаат оҥорортон эмиэ халлыхтарын хөп. Салаат оҥорортон ол иһин эмиэ боростой туохтартан ди соевый соус, соевый соус эмиэ били хаамай чэпчэкитин ылар эмиэ наада тоһуох. Тоҕо диэтэххэ ити хымыйа соус, соевый соус. Хайдах үчүгэй? Тон хынанан ориентируйся гыныахха сөп. Аһара улахан хыналаҕа, конечно, ылан тоһуох, но отой били абсолютно чэпчэки тугунан туохтуур наада тоһуох. Туоха тоһуоҕа. Ити эмиэ бортулаах. Та бу манна соевый соуска манна хартыыһа бар улахан туохтаах били маннык зерно курдуктардаах. Оннуктары мин холобур оҥоробун. Мантай бутун буллаана кыратык кыып кыратык хаахардыбы, конечно, хаахары били кини бэйэтэ амтан биэрэр. Амтан она били кини консерван инди. Кыып кыратык хаахар кутабыт. Игин хаахар ото хебе полахатыбын. Ити кампыт хаахар иҥин диэн ото хебе полахатыбын итиннэ тиисэрэ диэн буолбатах. Ол сенен бу эккин оҥоккун ажатар кин исиһиттен киирен, хааңынан киирен. Тиисэрэ киһи ити саахар элбэх иһир буоллаҕына ити барыта куртаххар охсоҕун киһи это бутугар биллэр. Тириитигэр таххан кэлэ була дии. Бу тирииҥ Аан бастаан тириитигэр көстөр. Онтон киһи билэр холобур. Вот аллергиялаах дьоннор онто сразу аллергиялыылар. Тутатына. Тутатына. Онон биллэр. Онто аллергия да суох киһи туох дии А, барыта нормально дии саныыр. Миэ туумда ыалдьыбат, туумда кыһыйбат, ол аата хиэххэ сөп диэбит Ити буоллаҕына биһи оливковай да? Нерафинированный оливковый арыы туохтаатыбыт? Куттубут соевый соус кытары уонна буоллаҕына Оча биһи манна билин куттубут соевый соуспутун куттубут, сахар куттубут, кыратык бу оливковай арыы, горчица, мүөт, туус, перец. Ча тууһу отой кыратык кутухана соевый соус бэйэтэ туус буолла. Почти. Отой маны холобур бу хасса дочоҕуна хайдах аһыгын Бу ол бу доруобуйаҕын көрүнэ сылдьар киһи хасса даҥҥа бу аһа хайдах. Уонна ке күнүскү оны киэһээҥҥитэ. Хассыарда тобарта ыксал буолар дибат да. Хассыарда барыта ыксал ол иһин буоллаҕына мен биир коктейльлерин иһим. Белоктаах, онно буоллаҕына зеленнээх барыта били удобоварима диэбит курдук. Витаминнэрдээх. Нуччалыта бат диэн. Уонна били мин тухтубун. Аны туран хассыарда ол ас эрэ буолбатах холобур мин хэттэҕэ турабын. Хэттэҕэ туран бараммын өссө ороммуттан туруом инниттэн уже тыыныы оҥору. Киһи үс куттаах диэн ити сыыһа этэллэр. Тоҕо диэтэххэ киһи үс ыттаах, үс сибинньэлээх буолуон сөп. Киһи үс куттан турар, ол курдук ийэ кут сүрэххэ олорор, буор кутуҥ бу этиҥ, халгын кутуҥ ис бу иһиҥ диэки уровенигэр баар диэххэ Ол буоллаҕына уһуктан баран ол үлэтэ бэйэтин кытары күүскэ тиллэн үргүйэн барарыгар ол тыыныыны оҥороҕун. Онто ол тыынан бараммын аны самомассаж оҥоробун. Самомассаж диэн ол аата бэйэм бэйэбин массажтанабын. Тоҕо диэтэххэ били туох диэн фасция диэн баар дии. Эт уонна туох икки ардыгар били маннык Ити араардахха туора маҕаннар тардыһан кэлэллэр бытта. Ол фасцияларгын эмиэ ити фасцияҥ эмиэ бэйэтэ туспа киһиэхэ доруобуйа туһалаах этиҥ сиинин хамсыырыгар иһин бардыгар. То есть эккинэр имиппэккин ол фасцияны эмиэ тэлиннэрэн дьэ уһуктан баран аны зарядка оҥоробут. Зарядка ол иһин били киһи сүрэҕэ дьиэн хөп урут таһырдьа сүүрэр этим. Онтон били хайдара то хаар түһэр, то тымныы, туох эрэ бомжтар сылдьаллар, ыттар бааллар диэн киһи бэйэтигэр били отмазка диэн дии, отмазка оҥостор. Онно ол оҥостубатыттан беговой дорожка ылыммытым. Бэйэбэр беговой дорожка ылынан бараммын, ол беговой дорожкаҕа маны тутахтаах ону хабан туран харахпын хабан тураммын хаамабын. Тоҕо диэндэ тоҕо именно харахпын хабан туран диэн эмиэ ол ситимҥэ үс ситиммэр киирэн бараммын миэхэ алгыс тыллар кэлбиттэрэ. Бу алгыс тыллар. Ол историятын кэпсээтэхпинэ туох интернеккэ маннык туох диэн эбэһэ картинка тарҕанааччы. Туора маны Николай Чудотворец мэлиппэлээх буолар. Дай боженька силы туора барыта дай дай дай. Уонна эбэһээт бүтэһигэр отправь десяти своим знакомым, друзьям, родственникам диэннээх буолар. Онну көрдүм, онно буоллаҕына ээчэ манныгы эмиэ оҥоруохха наада эбит. Бэйэбэр мэлиппэ оҥоруом, онно үлэлиир хит бар ыйанан туруом диэммин ара хуруйдум. Бэйэбэр хөп түбэһэр гынан дай боженька силы үтүгүннүм буолла хем биир. Уонна буолла мин Саина Хуяна диэҥҥэ сылдьабын. Максимова Клавдия Саина диэн көмүлүөк диэн дьон норуот билэр. Онно сылдьабын, онно тиийэммин ол бэйэм духовный наставникпар көрдөрөр буоллаҕым дии. Домна Прокопьевнаҕа уонна көрдөрөбүн били үчүгэй буолаарыбын. Көрүҥүтүй бу хайдах көрдүм мин духовный хайдыым ханна тиийбитий мэлиппэ оҥордум диэн. Ону көрөн баран хуох сыыһа диэтэ. Маннык хатаммат диэтэ. 5 долларыттым. Ааттарын миэстэтинэн долларыттым, тылларын долларыттым, нуччалыы. Ону бартын сыыһа диэтэ, да ылым бырааҥастым. Өйдөөбөтөйүппүн диэмми быраастым, арай биир үтүө күн хахылы тылларынан кутуллан кэллилэр. Тыллар барыта. Бэйэтэ. Үһүү ыттахпына диэбит курдук. Чаҕын сахаттанар тиийэн кэллилэр, аара хөктүм. Уонна оны этэн бараммын били хадда бакарахпын химнехме турукка киирэбин. Онно буоллаана хараххар оҥорон көрөбүн бу. Хааман иһэбин ол. Хааман истэхпэ били сүрэҕим эргиирэ туохтуур онно били туохпатта. Биир оскуора тэбэр, 6 километров в час туруорабын холобур. Ол ата биир турукка бардаххына механическое действие киһи турукка киирэрди били. Оһо хайда хидден киһи турукка киирэн хаалар батта. Ол курдук эми хааман иһэн турукка киирэн хаалан быһылах. Бэйэм ханаабар. Уонна харахпар оҥорон көрөбүн. Уот оҥоробун уонна киниэхэ туһаайан тураммын отой тобуктаан турабын диэбин. Отой тобуктаан тураммын, хүгүрүйэн тураммын этэбин. Аал уотум барахсан, улуу хатан Темерия, мин Ю Владимир Шиндикиевич 49 саастаах сахайар киһитэ, Юлар дьиэ кэргэн аҕа баһылыктара, эһиэхэ махталбын, тапталбын тириэрдэбин. Уонна сүгүрүйэн тураммын көрдөһөбүн. Үрдүкү сырдык күүстэргэ, айбыт айыы таҥараҕа махталбын, тапталбын тириэрдэргитигэр. Утары уунаммын үс бастакы арыылаах алаадьыларбын, үрүҥ дьөһөгөй сиэлин, күндү чэйинэн күндүлүүбүн. Айбыт айыы таҥара, үрдүкү сырдык күүстэр. Мин Ю Владимир Шиндикиевич 49 саастаах саха эр киһитэ, Юлар дьиэ кэргэн аҕа баһылыктара, махталбын, тапталбын тириэрдэбин. Миигин орто дойдуга ыраастана, сырдыгы эбинэ, сырдыгы үксэтэ кэлэрбин көҥүллээбиккитин иһин итии истиҥ махтал. Махтанабын мин өбүгэлэрбин, аҕабын, ийэбин, кэргэммин, оҕолорбун, сиэннэрбин, урууларбын, аймахтарбын, бииргэ алтыһар дьоннорбун, Эриигэ сылдьар саха боотурдары көрө-истэ сылдьаргытыгар. Кинилэр баар буоланнар мин баарбын, мин баар буоламмын кинилэр бааллар. Махтанабын миигин толору саха эр киһитэ гынан төрөппүккүтүгэр. Кыахтаан, уохтаан, тапталлаах кэргэннээн, тапталлаах ыаллаан, тапталлаах дьиэлээн-уоттаан, тапталлаах астаан-үөллээн уонна бу орто дойдуга, куйаарга буола турар дьикти кэрэ көстүүлэри өйдөөн көрөргө үөрэппиккитигэр. Көрдөһөбүн, ийэ, буор, салгын куттарбар киириҥ. Ыраастааҥ уонна араҥаччылааҥ. Тапталынан сыдьаайа сылдьарбар, дьон норуот туһугар олорорбор көмөлөһүҥ даа. Итинник тыынан били киһи турууттан тахсар, аһара дириҥ туохха киирэр, киһи турукка. Дьиннээхтии маннык киһи хадэр аны уйулҕата киирэр эбитсэ. Это биһи бу салгыы аспыт туһугар киирдэххинэ буоллаҕына эппит буһан бэлэм буолла грильгэ. Уонна то билин салат уонна чай бит буолла дии. Чай диэн буолла да? Утах. Утах буола буолла. Утах оҥоро утах. Аха. Бу буоллаҕына салааппытыгар буоллаҕына бу эрдэттэн бэлэмнэммит бу уруукала гин бар дии манна. От бар, онно буоллаҕына бу помидор куттум. Өссө кутуллуохта бу оливковай. Оннор диэн бу уманамик кырбанан баран хайы. Уонна то бу бэйэтин оҥорбут соуһа. Бу буоллаҕына сыр дии. Бу сыр аха. Сыр творожный. Уонна буоллаҕына мандарин дии. Мандарин эмиэ маннык салаакка барар. Онно өссө биир эмиэ соус оҥоруохпут туохпутугар эппитигэр. Эппитигэр. Аха. Тере би манда чоҥно бартын кырбатлаан кибиһим эрэ. Онно тон ити баарын эппит били алгыс тылларбын хасыардаайы итинник эппитим үс сыл буолла. Ону ити туохха нааданы диэн этэбин. Ити тыыны, зарядка, алгыс тыл киһини настройкалатар. Туох диэн баар дии? Чакралар, чакраларыҥ умайан, хараҕыҥ уоттанан бардаххына, ол туох да куһаҕан новаас эйигинин хотуппат. Хорох дьоннор ырыа истэллэр. Бээлэр били туох ырыалаахтар диэн. А, онтон оны эбэһээтэ халы, ол эми кэлэн онтон ол силовой уже упражнениялардаахпын, онну ол гына сылдьаммын хахалы ырыалары истэбин, оны ыллаһабын, ыллыы хатыбын. Хатаан ыллаабаппын, чиэһинэ билинэбин. Гынан бараммын харсаһуох ону тэҥҥэ ыллаһа хатыыбын. Бэйэбит оскуолабытыгар биһи аҕалар эмиэ бэйэбит ыллааммыт эмиэ студия звукозаписи записьтардаахпыт иҥин. Ол ырыалары холбоон иҥин барытыгар тэтим мин бил тэҥнээһин диэн ди. Тэтими тэҥнээһин ди. Асырдаттан оннук ыллаан туойан. Уонна бу туу утаҕы түргүөн бааты кэпсиэм. Тоҕо лимон диэн бу хорохтор буолла били лимону ыган бараннар соогунары куталлар диэби курдук. Оннук буолуохтаах тоҕо диэтэххэ бу хаҕар хиэмэтигэр эмиэ үрдээх тухтар доруобуйа туһалаах тухтар бааллар. Ол иһин маннык имитэн ылабын. Имитэн ылабын били сок сок үчүгэй гылыннын диэн. Били сок бу лимоннаах уу туох диэн нуччалыытатан хахалыыта туох диэн билбэппин ощелачивает организм диэн. Щелочной оҥорор киһи хаанын тугун. Куртаҕын ону маннык ыгабын. Просто баатык. Сугуну Бээтинчэ кырбыыбын. Бээтин кырбыыбын. Уонна манна же быраҕам. Бээтигэр диэн. Бээтигэр аха. Уонна. Аны били чэй курдук оҥоһуллар буолуота. Да. Уонна бу лимоннаах ууну ыраас ууттан өссө ыраас ууну киһи холобурча биһи курдук комплектациялаах дьонно 2 литреттэн кырата иһиэхтээхпит. Ол иһин буоллаҕа ол таһынан бу буолар ди. Бу ол таһынан буолар. Мен бу мандариннарбын хайыым да. Мандариннарбын ортотунан быһабын да. Өссө үс гынан быһарыңдык. Үс гына дии. Билдии долькаларынан онтон били. Бу оннук гынан баран. Быраҕар курдук. Вот, бу холобур худургу баайбыт да, уже бэлэм. Бу маны куттум. Айна кутаган аха. Э, тоҕо биһи туох кутан оҥоробут. Аны соус кутан оҥоробут. Да, мин салаатым бэлэм буолла. Көрөгү куту бу туох баар биэрбит туохтаргын барытын куттум. Оны ити соус оҥорбутун дии, марын. Бу соуһугар буоллаҕына күнү куппута соевай соус, оливковай туох арыы, саахар кыратык уонна туох мүөт, уонна горчица да буолда дии. Оны кутан бу кутан бараммыт, соус оҥорон бараммыт манна кутан кэсиби. Көрөгө кутук манна үчүгэй баҕайы сайыҥҥылыы диэххэ хайдах эрэ сайыҥҥылыы эмиэ маннык салаат буолан биэрдэ. Отоммутун буллаҕына илдьиритэбит, суох таһаарабыт. Илдьиритэн илдьиритэн бараммыт. Кыратык буоллаҕына оливковый кутабыт. Оливковый кутабыт. Ол кэнниттэн Ол кэнниттэн буоллаҕына дьиҥэр буолла мантыкайбытын кыра туохха һылдан ылыахтаахпыт. Биһи буллаҕына билигин туус куттубут. Уонна буллаҕына арыы кутаман билигин кыратык микроволновкаҕа дии. Буоллаҕына арыыбыт ууллан биир туох ситим буолуохтаах ити туохпутун кытта, отоммутун кытта. Онно кутуллар инньэ перец, туус бүттэ дии. Туус бүттэ. Биһиэхэ арыыта ууллара наада буолар. Аха, арыыта улларына да, тоҕо сына хылыйыан иин наада бу. Бэйэтин бэйэтин кытары холбоһон. Чөччөҕүнэ ровно маннык кыра 1 минуттан элбэххэ туруохта. Чоо куду биһиэхэ барыта бэлэм буолла дии. Салааппыт бэлэм, эппит бэлэм, оннуттан биһи билигин эһиэхэ барытын уураммыт, оннуттан амсайаммыт, санаабытын этиэхпит, оннуттан эһигини кытта бэйэбит туохпутун үллэстиэхпит буолла дии. Дьэ күндү доҕоттор, биэрибит саамай минньигэс, саамай кэтэһиилээх түгэнэ тиийинэн кэллэ. Дьэ ол курдук биһиэхэ буоллаҕына бүгүн мясо на гриле буолла дии, убаһа этэ, ону таһынан буоллаҕына салат үчүгэй баҕайы диетическэй уонна лимоннаах утах буолла дии. Тэрэ бастаан турата эттээх ылыы буолла. Тэрэ, ону да күндү доҕоттор, билигин амсайабыт. Аныгы буоллаҕына бэйэтэ брусничный соктаах. Мм. Дьэ, оннук көрдүк сугуттан муннукунан биэрэххэ. Отон убаһата. Үчүгэй баатык буспут убаһата. Ымнаас. Бу туга үчүгэй баа? Бу аны бу отон бэйэтэ маннык аһыы буолан маннык үчүгэй баа аһыамтан биэрэр дии. Хайдара маннык эти өссө маннык минньитэн биэрэр бу. Киһи сиэн бара турар. Уонна бу салааппыт мин бу халааты олус диэн сөбүлүүбүн холобур кидик туох баайа. Хайгын аһанатар уонна туохтах диэн элбэх битэмииннээх баайа. Оннук элбэх битэмииннээх аа. Бу. Ок. Уонна биэрии бүтүүтүгэр бэйэҥ баҕа санааҕын бу Хахабы сирин көрөөччүлэригэр, эйин билбит дьоҥҥо барыларыгар. Күндү көрөөччүлэр, онно да биһиги бу Хаха сиригэр төрөөбүт хаама дьоллоох дьоннорбут. Аан дойдуга Хаха сирин курдук эттээх балыктаах экологически ыраас аан дойдуга уонна суох. Уоннатан бары доруобай сылдьыҥ, дьоллоох буолуҥ, үөрэ-көтө сылдьаҥ, бэйэбэҕитин таптааҥ. Олус диэн бэртээхэй этии буолла. Уонна мин эйиэхэ бу асчыттар ааттарыттан үчүгэй бу маннык билэр туттарыахпын баҕарабын. Уонна буолаҕына бу асчыттар бэйэбит фирменнай тэриэлкэбит. Бу ону асчыттар дьиэ хоруктаах, ону маны дьиэҕэр көрө сылдьаргынан ас астаабытым Максимныын диэҥҥин. Өйдүү аныгы дьэгэр. Хорошо, барҕамахтаах, наһаа үчүгэй, наһаа үчүгэй бэлэх буолла. Онотон биэрибит түмүгэр этиэхпитин баҕарабыт. Бу Владимир этэн аһаппытын курдук сөптөөхтүк аһаан доруобуйаҕытын көрүнүҥ. Онотон минньигэстик аһаан.